Te molesta no solamente para hablar, te molesta para masticar, te molesta para dormir, te molesta el despertarte. Esa sensación de agotamiento a nivel de todo tu sistema orofacial, ese agotamiento que probablemente sientas a nivel de estos músculos que digamos nos ayudan al proceso de masticación, vulgarmente hablando, banalmente hablando. Te lo explico de esta manera para que pudieras entender un poco mejor. Ahora, ¿qué realmente debes de hacer para quitar esa sensación de estos músculos que están súper contracturados? Pues bueno, es sencillo. Lo primero que debes de entender que tenemos que estar trabajando en el músculo correcto. ¿Y cómo vamos a saber que estamos trabajando en el músculo correcto? Por ejemplo, me voy a acercar a ustedes. Van a apretar su mandíbula, ¿ok? Al apretar su mandíbula, lo que van a tener una diferencia de cómo un musculito que está localizado en esta zona sobresale un poco, ¿ok? No solamente sobresale en mi mandíbula, sino en la tuya y en todas las personas, porque anatómicamente debería pasar eso. Voy con el ejemplo. ¿Ves cómo se mueve? Pues bueno, ese es el músculo en donde tenemos que trabajar. Es el músculo que probablemente te esté pasando factura y probablemente te esté garantizando ese dolor, esa pesadez a nivel de tu mandíbula. Pues bueno, es sencillo. Una vez que localizamos el músculo, ahí vamos a colocar con tanto el dedo medio, el dedo anular o cualquier dedo que digamos, se te haga más fácil a ti. Nos vamos a posicionar por encima de él, lo vamos a localizar. Si todavía tienes dudas, colocas tus dedos y apretamos la mandíbula. Y automáticamente lo tenemos, ¿ok? Reconocido ese musculito. Y automáticamente vamos a combatir con él. La idea es vencerlo, ¿ok? Y a su vez convencerlo. Vamos a hacer esta técnica, ¿ok? Esto, apretar muy bien ese músculo. Pero en este caso lo que nos va a permitir de que esa presión que nosotros le hagamos a nuestro músculo es abrir un poquito la mandíbula. Y yo tomo como referencia sacar un poco la lengua, ¿ok? Entre los dos dientes, de esta manera. Y empezar a hacer este movimiento circular. Ese movimiento circular lo que nos va a garantizar a nosotros es que ese músculo, mecánicamente hablando, se relaje. Y eso es todo.